Үтүө күнүнэн күндү куйаар ситиминэн көрөөччүлэрбит! Биһиэхэ бүгүн выпуспутугар ыалдьыттыы Тааттатааҕы лицей физкультураҕа учуутала, туристическай комплекс уонна Тааттатааҕы экстрим салайааччыта Николай Плохиров ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Так, биһиэхэ бүгүн биһиэхэ Николай бэйэтин фирменнай пловун астыыр уонна сэһэргэһэ-сэһэргэһэ бэйэн тускунан кэпсии-кэпсии астыахха. Сара бүгүн плов астыыбыт Казаҥҥа. Оттон мин бэйэм сөбүлээн буһарар блюдом булар аһаҕас уокка. Таһаджа. Таһаджа. Оттон бастаан билин ингредиеннарбытын кырбаан бэлэмнээн иһиэхпит. Оннуттан таһаджа астыыбыт. Чара бүгүн биһиэхэ пловпутугар мин ынах этэ аҕаллым. Мээкэт. Һылгы да этэ буолуон сөп, баранина да буолуон сөп, свинина да буолуон сөп, окорочка да буолуон сөп. Уонна биир кило моркуоп, биир кило лук, рис, икки чеснок. Риспитин бастаан үчүгдүк уйабыт. Үстэ-түөртэ хайҕаан үчүгдүк буккуйан Прозрачный буолуо. Аха, прозрачный буолуо уһуйабыт уонна ууга туруохтаах кутуллуор дылы. Ээ, сөп. Эп, чэ билин бастаан эти кырбыахпыт. Эн миэхэ көмөлөһөн уу моркуобу бюрону ыраастаан диэн. Ыраастаан, хорошо. Эппитин арыы улахан оһоҕос кусоктанан кырбыыбыт. Казанга күстээх окко буһар. Ээ, улахан кусок буолар да? Ага, кубиктар. Тэн Николай, биһиэхэ кэпсээрэ, туризм, экстрим Таатта туһунан. Экстрим Таатта дьэ. Экстрим Таатта диэн бу быйыл хаҥа хаҥа сүүрээн диэби кэллим. Үллэтэн эрэбит. Быйылгыттан хаҕына дуу? Хаҕалаабыкка тырааттыга. Мин дьиҥинэн былырыын оҥорукпун баабытым манна Төккөлгө парасейлин парашютунан көтүү. Онуттан былырыын пандемия буолан хаалан Кыайан көттөрөппүт дьону. Тааттар ыалдьыттар кэлэллэр дуу, кэлиилэр сылдьаллар дуу? Аа, оттон куораттан иин кэлэн көтөһүдьүттэрэ. Чурапчыттан иин ытлаһаллар. Онтон погодаттан иин туллуктаах буолан ааска чурапчылары кыайан принимайдаабатахпыт. Погода тыллаах баа буолан. Билигин уже хаас таһырдьа барыта киһи тахсан игин. Уже сылдьан хаҕалаан эрдэхтэрэ дии. Аха. Парашютунан. Ону сөп туох баарый? Онтон экстрим Таатта диэн ол парасейлин эрэ парашют манна көйгө массыынанан соһон көттөбүт. Оннуттан Э, оттон биһи экстрим Таатта основном тугунан үллүүбүт заявканан Инстаграм страница арыйбыппыт. Арыйбытым оннуттан нүөмэринэн эрийэннэр билсэн бараннар холобура күнү быһа онно кэтэһэн баал олорбокко түһэр. Дьон билсэн хаан бараннар дьону мунньабыт. Билсиинэн эрийдэхтэринэ. Основном холобура по выходным суббота, воскресенье диир курдук. Ону холобура Дьону мунньаммын барыларын тиийэн биирдэ көтүтэн кэлэбит дии курдук. Элбэх базарга киирэллэр буолуо дии? Оттон иһин киирэллэр аа. Эм оннотон инструкцияны барытын тутуһабыт. Биометриалы Росавиа тан ыйыталаспыттыгар биометриалы дьон туохта докумуонна уонна туох анал бэлэмэ суох көтөхтөрүн сөп диэбиттэр көтүтүөхтүн сөп диэбиттэрэ биһонтон үөһэ улаана уже анал анал үөрэхтээх туохтаах туохтаах диэбиттэр Николай, экстрим Тааттаҕа төһө элбэх экстремал баарый? Уопсайынан Тааттаҕа биһиэхэ. Аа, оттон хин сылдьан эрэлэ дьон бастаан толлор этэ. Дьон холобура видеоны көрөн куттаналлар этэ. Онтон көтөн көрөллүт. Основном би туохтарбыт чүөчэлэр. Чүөчэлэр кэлэн көтөн Чүөчэлэр диэ. Аты эр дьоннор? Холобура үс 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 кымыта ките чүөчэ көтөр. Куттамматтар эбит. Уу, мин куттанабын. Бэйэм да соһуйбутум. Мин бастаан холобура хайырым хаана основной клиеннэр биһиннэрэ улахан хаастаах оскуола оҕолоро ыччаттар, уолаттар буолуохтара диэн санаабытым. Олох атын эбит. Эдэр кыргыттар дуу, хаастаах кыргыттар дуу? Эдэрдэр да бааллар. Оннуттан биэ оннаахтар кытта көтөллөр. Хаастаах чүөчэлэр. Онон чүөчэлэр хорсун дьон эбит диэххэ баара. Эр дьоннооҕор. Эр дьоннооҕор. Вот. Уонна сайын бэс аммабыт. Туристическай комплекс. Ол туһунан кэпсээри. Маннык хөптө? Аһаа никут буолар. Бэс аммат бэс амма 2019 сыллаахха иллэрээ аһыларыйбытым. Оттон урут-уруккуттан бу оскуолаҕа үлэлии киириэхпиттэн мин сплавынан дьарыктанабыт. Ольга Васильевна Корякина диэн туохтаахпын, наставник. Кини еще бааты көрсөн хаҥа оскуола үөрэҕин хаҥа бүтэрэн кэлбит киһини бэйэтин кытта дьаһайдьан үөрэтэн такайан диэбит курдук киниэхэ туохтаабыт үөрэммитим киниттэн. Онон бастаан хахайрын араас өрүстэринэн устууппут сплавка оҕолору дьаһайдьар экстрим диэн лааҕырдаахпыт. Онно Ботуманан, Сиинэнэн, үөһэн банан, онно бэйэбит Таатта улууһугар холобура бэйэбит Аммабытынан наар сплавка дьэрдибит. Амма улууһугар игин бартыбыт сылдьыбыт. Оҕолор дьэ. Аха. Ол сылдьаммын мин көрөбүн холобура арай көрдөхпө атын улуустарга үчүгэй баай базалар бааллар, дьон сынньанар сирдэрэ бааллар. Ону биһи улууспутугар тоҕо маннык буолар буолла иннин тукуйдуур этим. Онтон Уонна аһарганнар. Аа, то биир хайын биир кыһын үчүгдүк токуйдаабыта. Токуйдаан бараммын тиийэн Чымнаайга тиийэммин, дойдугар Чымнаайга тиийэммин баһылыктан ыйыталаспытым. Холобура бэс бэскэ хаттыгым эр оннук хаттыы хайдах оннук уопсанан хайыахпын баҕарабын, дьарыктаныахпын баҕарабын диэн Кэпсээбитим онно еще бар ылынан бартан туохтаабыта. Давай хайаҥҥын оннук арнаммын үллэт диэн. Аны бэйэн хиргин онон таланна. Аха. Баара тэбит. Оннотон бэс аммаҕа туох туох көрүнэр бааллар дии булакка былырын дьиэ туппуппут Гостевой. Аха. Гостевой дьиэ, онно бэйэтигэр зоналаах, беседкалаах, иннэлэрдээх, костровойдаах, аҕыс киһи аҕыс киһи компания киирэн онно хонуон сөп диэн курдук. Ону таһынан беседкалар бааллар, онно навес баар улахан. Онно холобура улахан компаниялар, эбэтэр свадьба да буоллун, юбилей да буоллун, дьону көрсөргө бэлэммит. Ону таһынан сплавтаахпыт. Хайын. Сплавтыгар холобура былырыын однодневный сплав түнүгэр үлэлэппитим. Манна холобура туохтар сата курдар игин хадаайылар кытта эмиэ сплав тыллар диэн. Кинилэр хас хас да күннээх, үс-түөрт күннээх сплав. Мин бэйэм туохтааммын сплав выходного дня диэн тэрийбитим. Биир күннээх. Биир күннээх. Нэдиэлэ ханнык күнүгэр Онтон сплав выходного дня диэн именно суббота воскресенье дии курдук. Онно эмиэ заявканан Онно эмиэ заявканан хомуйабын, дьон хомуйабын. Оннуттан 15 киэхалы хомуйан бараммын.